Kuya, maraming salamat Sir James sa pagbisita. Sir, saan ka galing? Laguna, Victoria. Galing Laguna si Bossing. Yan. Bali, Gixxer SF250 yung kay Bossing. 2026 model na to, sir, no? 25 model yan. Original color niya talaga to, matte black. Gixxer 250. Yan. Pina-install ni Bossing yung head mask visor natin. Yan. Plug and play lang siya. Yan. Bali, aalisin na yung original. Ito po yung sa likod. Tapos sa front winglet, yan. May lagayan na to ng ilaw. Ito. Tapos side winglet, yan. Plug and play lang din. Tapos side fender, yan. Version 1. Tapos front extension, yan. Para bawas putik sa elbow pipe saka sa harap ng makina. Tapos ito, heavy duty slider. Tapos underneath with plate holder natin, ito. Gawa yan sa fiber. Yan. Ano pala next project natin, bro? Tambucho, saka ayan, telescope. Next ni Bossing sa yung full exhaust.